IFM News. Lokal. SM Dennis Kamen. Nasaganan iti SM Mall Lawaga City para iti cutting of ceremony itangal daw iti sirat iti Lawaga. Nakontiramaran man po ti PR group iti SM Lawaga nga ni Governor Macho Marcos Manotoc kinimir Michael Marcos Kion iti imbitaran nga mangkat iti ribbon para iti official nga panaglakat nan dato'y mall iti Lawaga City nga daan ti kalawang 51,000 square meters Idol Bernard. Sigon iti SM Group dito iti may ka-80 nga shopping mall iti enterong Pilipinas nga daan met dito iti 90% makupadong ti space na at dami na matbating 10% nga bakanting space ang mabalin mo ngupahan Idol Bernard. Iti agdama at daan ti tema iti Ilocano culture iti interior design iti unay iti mall kas impanamnama iti SM Prime nga dito ket mangboost iti turismo ken ekonomiya iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti alay nga kalman masimang peten iti top officials ti SM Prime para iti meet and greet kay iti coming iti media nga cover itangal daw kada ito'y formal nga panaka-bendisyon ken panaka-tiribon iti SM Mall Lawaga City. Sigon iti presidente iti SM Malls nga ni Stephen Tan nabayag ay inuwait na iti feasibility study no anot kaya iti taga Ilocos Norte sakbay nga nagpursige iti panipatakder iti mall iti Lawaga City. Expectaren iti SM Prime nga dito ket mang-boost ekonomiya iti probinsya ti Ilocos Norte. Kas napagsalitaan namuan Idol Bernard nga adaan ti 4,000 jobs nga naipaayen kaniti Ilocanos residente iti Ilocos Norte nga trabaho iti latoy operasyon iti mall iti syudad iti Lawaga nga mada iti dawat iti management iti SM mamasabol iti panagbalon iti pasensya gapot expectaren da iti heavy traffic iti weekend panaglukat nan iti syudad iti Lawaga paset dati prekonoman kini Mr. Stephen Tan iti president SM Malls iti kagtana iti syudad iti Lawag para pa lang iti formal opening iti reto ngal daw ken intulo panakamisa ken panakatribon ken iti formal opening intulo bigat. Ang hirap mag-book ng mga hotels ngayon, puno-punuan, di ba? But we're very happy and we're very excited. And it's about time to give a spotlight to Ilocos, no? People have to know to see the beauty of Ilocos because I've been here several times, but whenever I come here, I always go to dito lang sa mall. But I have the opportunity to go around also. Ang ganda ng Ilocos, ang ganda ng Ilocos. We have a very nice heritage Pawai Church and the sand dunes. Ang daming magagandang area dito. Really worth visiting. Really worth 10 hours travel. Hindi natin maiiwasan magka-traffic itong weekend. Humingi ako ng paumanhin in advance, no? But we really try our best to reinforce our security to make sure that the traffic are free flowing. We exaggerated the number of parking slots here in our mall. We have a lot of parking lots para hindi naman makadagdag din sa traffic dito sa area na to. I love mga Ilocanos and I hope that you come and support the mall. Maraming salamat sa mga support na natanggap namin, whether from the local government and the barangay and the people from Ilocos. Pasigurado iti SM Idol Bernard no in cases of calamities kas pagrigan at dagitay flood area iti Lawag City pausarda iti parking space iti SM for shelter kada iti ito mapektaran to no kas pagrigan at ang tumteng nga bagbagyo iti syudad iti Lawag kas pasiti corporate responsibility iti SM ket tumulong da kada itay umili hala nga puro pakasa iti income no ket tumulong da meta mamang generate revenues kada iti SMEs
iti bukod tayo nga probinsya no mabalin dagiti local products kay mailako iti estimol para palang iti panaki-promote met dagiti produkto dagiti local products iti probinsya ti Ilocos Norte. Again, Adon Bernard, into Malam Aldao, dati formal and nga panakakartib dati ribbon kaya ni Governor Matt kaya ni Mayor Kion dagiti namuan tayo nga siguradong matandar iti cutting ceremony iti mall iti assured iti lawag welcome kadagitay lang mga managers iti SM mani po iti Central Luzon, Northern Luzon, Isabela, Tuguegarao, La Union, Pangasinan at Kaamin at Andigalman kaya nagkamutami ni Idol Bernard. Ako nag-imas ganda dito na nabsok kami na talagang at sabi nag-take out nakit kinamit kung nakit good bura ka man palang sigang metformin umilang ko adong adonom tapos may flash out dagiti adong sugars tatangan ni sagana iti kalman. So itang Idol Bernard tilang namuan tayo nga makastrek na tayo timol dagiti media outlet nga tayo imbitasyon tayo no bigat na di grand opening open to for public isa nga na yun dagiti budgetyo dapat nagpasweldo ni amin itong bigatin at iti shopping kaya ito 10% discount makadabigit din wala anak tuno bigat ata 30 ata 31 mati maudi ti mayo ket biyernes pa lang advance ni RMN awan sa balik pa kita amti kina-advance da RMN yan tatak RMN yan Idol Dennis. Ngayon no kayo tagkas advance ag masas kilang kini Idol Bernardo. Ay! Ni Idol Dennis kababaknan mi amin or shoot ada negosyo na ada lugan na. Gayam itatawag nga daw iti panaki-display iti local product ay wow iti SM Idol Bernard iti basement iti ground floor iti babayin iti inisyatibo iti Department of Trade and Industry ay tatangal daw tinikan nga gundaway para pala iti display iti local products iti baro nga mall iti assured iti lawag. Again Mr. Tan, welcome iti Ilocos Norte talaga nga ma-appreciate na iti tourist spot iti probinsya ti Ilocos Norte so tagapuna nga nag-decide iti SM nga naipatakder iti Barunga Mall iti assured iti lawag. Damag palang manibod mismo iti Central Lawag City Idol Dennis Alipio tatak RMN.